Kaisa bwsa poino pori manya, kaisa. Te mangnai sabo, te mangnai sabo nini logi phainai rok. Ang mangnai bo ang saimaya dara. Acha, nwng bo ma phatin do, sar sarin ke. Nwng tamno wansugwi tini khe phaisa, nwng mani nini chwraini se exam tongo exam sabla sa. Tongo ani chwraini. Hwnkhe nwng ba khe mal twi gular twi nwng barwi thangsa. Ang do kwrwi bwle ang to. Nini logi je mangnai tongnai to ang bekti se check khlai bwle. Sai si maya. Hwnkhe nwng bo bai boro malai sa. Maya gana sai mano takun dokha khai tong bokhorok phunsa ta budi hai ni khorang soi. Nwng borok bai, nwng borok bai boro malai. Bokhorok ta budi hai ta budi ni khorang. Nwng sini, nwng ba khe borok bai dol kaisa ni saimani kai phaikha sa. Ang dol kaisa kusu sai si maliya. Hwnkhe bini logi je manwi khwnwi tongwi tongo nwng ba khe bo bai bisas khai kai phaisa. Ang bo saimaya ta manwi tongo hwnwi. Nwng saimaya? Nwng kubun saimaya? Nwng bo party ni borok sala? Ang thikno IPFT khlai kun. Nwng tamni bagwi aswk field o ongkhorwi onek torture. Ang field o aswk nongkhorwi. Baji ta sade, tabuk proof rwnai, nwng nongni Takarjala nwng bekti onek torture khaijak. Khe khna? Nongni Takarjala nwng bekti se torture khaio, nwng bekti se flexi ro, ang kaham khe details ri mano. Buta buji khna, nini ekdom kwpal kaham se, nwng tini je phungja phungni thapra jakha, aswk bai nwng kathika kwpal kaham. Sika nwng tamo bahai sade?